lapen amei kacheru pon bai hin kejana. Lapen ilitum along upai kebe, ilitum Nijang Karbi Anglong Lammet Amei, amei pu lapen pon tumla. Lapen dak ilitum chetong rapet Nijang Karbi Anglong Havar Amei along amei pu lapen chunbang. Ati neli tangsi nanglitum amei ke aphan ta kardom pajir. Lalo, amo pen Chinthong, lapen Jirikindeng, lapen Hamren Havar Amei atum kaningje pon ateng, neli sitame ningjedun. Nangkok mate lason asaksi ilitum thangbara nangkok. Ahokpet ilitum akesung alam aphan ke lason si kedang. Ilitum Nijang Karbi Anglong apharman aphan kedamtang ningkan 1994 aningkan pen labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman aphan. Labangso amahang theklot pen ilitum halaso apor ahut terek boi si labangso amei abang ke padu ponlo lagi. Tame ilitum Nijang Karbi Anglong along sitame nangdolo. Rongka sitame labangso amei nangpadolo. Lapen Hamren sitame labangso amei nangpadolo. Labangso amei sitame halaso amei abang latum nangpadolo. Tame ilitum ladak pen pini arni, neli akethek amlong ta. Ilitum halabangso Karbi Jutang Asong along akacherap dun atum halaso pen do. Angthun do, sitame neli kamatha dam abang lasonlo je, haladak tiripi ilitum Nijang Karbi Anglong lapen Nijang, ilitum Karbi Anglong. Haladak keklem atum pini arni ilitum along pen mei pu kecholong abang kordelang. Lapen mane atong atum abang kecholong abang kordelang. Isi dam long abang. Lapen do mene pini arni kethek along laso akijum labangso kave pen ta ilitum ladak ejakong si kejum. Lapen ilitum along labangso aphrang ahut throksi lapen nerkep, non nerkep ke Rongkhang along padudun pen si nerkep keklem. Rongkhang ke nerkep kali throksi. Sitame la throksi atum ke mutunde tin pensi dunlo hadak. Labangso a-zonal mate labangso Karbi Jutang Asong apharman aphan pini ke, je zonal festival papadun nangpu, ningkan nangni nanglitum abang neli mat sedang pen ningkan 1902 ne pine laso apor ahut pensi papadun. Ma laso pen neli kethekdun long ateng pulo tangte ilitum halaso along mane tiripi amei along ilitum West mate Nijang Karbi Anglong along pen mane pini arpu kethe office bearer mate ilitum haladak arpu kedeng along abang. Neli kachechar dam abang lasonsi avedet ason amatsi ilitum along aphan abang avedet ma. Lapen mo pen lasonsi kethan longlo, ilitum ja mate kangkrung la kangsai atum, krungsai atum. Laso krungsai amei along, labangso krungsai atum along abang ilitum aphan kelang pon nangji tu. Ini si amen chot atum. Neli kethek amlong. Athe ilitum along la amen chot mane lasonlo je ilitum ke Rongkhang, Chinthong, Amri. Dak pensi alun alam keplang. Pini alun alam keplang ke halatum ador nangkuteret. Itum ke kopilo hadak kachepate dun nangji. Abarim si nangji pu pen itum Hamren asor chepate po abarim. Ha? Hamren havar amei pen chepate tu. Abarim si nangji pu pen itum chepate tu. Ladak son nangthaksi Chinthong havar amei pen chepate pu abarim nangji pu apharman pen. Chepate pen pen itum aphan hadak ke nangsai ponpedet. Pen abarim si kenangji pulo tangte to pini arni klem nang nelitum ke hadak ke pidam chot ma. Lahai abarim alun kadokave hadak lun dampo di, nangkrungdunpo di, CBO pu latum. Halatum chepathelo nelitum along pen kedam along bukti pada. Ha nane te kelangjun ahavar amei to, ha nane pine ahavar amei to, lason to, amuka sakote abang pu lasonsi, pini arni nelitum along pen nangkiri pun nangkiri. Labangso,